ロンドンだけじゃなくて、一応、はい、地方都市も含めた、簡単なお話を、させていただきます。はい、基本的にイギリスはですね、英語喋っている先進国の国というのは大抵、先進国になっても人口が増えています。移民が入るということ、出生率もその移民系を中心に結構その子供が生まれるというところでですね、イギリスも例に漏れずですね、大体アメリカと同じぐらいの、比率 0.73%、これが、過去10年ぐらいの平均で、人口が増えているということですと。はい。で、人口が増えると、住宅需要も増えるんですけれども、ただ、一つ特筆すべきは、イギリスだけじゃないですけれども、特にイギリスは家が足りない、住宅慢性不足の状態が40年ぐらい続いていて、それが、当分解消される状態ではないっていうのが一つの大きな、ポイントになっております。それは、その家を、保有しているオーナー、あるいは貸し手という意味では非常に有利な立場に立てるということになるわけです。はい。家賃も上げやすい、不動産価格も上がりやすい。それは、住宅不足の、賜物というところがあります。はい。で、なぜ住宅が不足するのかっていうと、一言で言うと日本と真逆の状況があります。日本、あとは他のアジアの国、基本的に住宅建てすぎ、バカスカ新築を供給しすぎということなんですが、イギリスを、含むヨーロッパの国、あるいは欧米の国というのは、あんまり新築建てません。人々は中古に、平気で住みます。築100年、築200年。そういうのも、市場価値があるし、銀行融資もつくし、そういう中古物件は築年数に限らず流通します。流通をするということは、要するに、建物の築年数が古くなっても価値が下がりにくい。というところがあるとですね、私たちが海外不動産で特に欧米の不動産をご紹介しているのは、この築年数が経っても価値が下がらない、普通上がるっていう、そういうところを非常に高く評価しているというところがあります。はい。で、実際このイギリスはですね、これリーマンショックっていう、地点から見るとですね、結構痛手を被りました。で、何が起こったかというと、基本的に、家をマイホームとして買える人がリーマンショックの結果減りました。で、本当にちゃんとした仕事があっても賃借人になると、家を借りざるを得ない方が増えました。その結果、空室率は下がり、家賃が上がりっていうのが2012年ぐらいから始まっております。ちょっとそのコロナでいろいろその辺も影響を受けたんですけれども、基本的に空室率が低くて賃料が上がり気味というのは今でも変わっておりません。はい。で、イギリスの中でですね、基本的に言うとロンドンが結構突出して高いという状況は、あります。これはもう日本の、東京と他の都市以上の差だと考えて、いただければいいと思います。なので、ロンドンは、東京より高い。地方都市は結構安いねっていうのが一言で言うと、そういう状況です。はい。で、ロンドン自身はもう本当に世界トップの世界都市、国際都市になってます。世界金融のハブですし、法人、世界を代表する金融機関、本社とか、その辺が多数置かれているところというところで、世界のトップを張ってる街の一つですと。はい、そういう場所なので、基本的にロンドンは、お金持ち、そのプロフェッショナル、その方が、集まっている場所ですと。で、そのロンドンで、不動産価格は中央値っていうその高いお家から安いお家まで、並べたときにもし100のお家があったら50番目の値段、この中央値ベースで言うと、25年前より、5倍とか7倍とかになっています。10年ごとに倍みたいな、そういう、ペースで伸び続けてきたというのがありますと。はい。2017年ぐらいまではずっと上がってきたというところなんですけども、はい。その結果、今、東京よりもロンドンの方が、同じ都心で比べても
高いと、そういう状況になってますが、それが下がらない、資産価値が、保たれて上がりやすいという状況は変わらないです。はい。変わってない？あれ？ちょっとお待ちくださいね。今、これで見えてますでしょうか？ですね、多分お客様には見えてるような気がします。見上げてない方ですね、画面のビューオプションという表示の中で、リチャード・クリストファーさん、ローさんのところを選んでる方は多分画面が変わっていないので、共有画面で IPA を選んでいただくと、今、鈴木が話している画面が見られると思います。ちょっとお試しいただけますでしょうか。今、よろしいですかね。Good afternoon. Okay. It looks like say that some people are seeing the different view and they don't see the page are changing. So we are doing some instructions here. Okay, どうぞ。Okay. テーマさん、今よろしいですかね。皆さん個人で変えてもらうっていうことで、私がじゃあ、続けますね。はい。ロンドンっていうところは、ご存知の方も多いと思うんですけれども、中心地から郊外に向けてゾーン1、2、3、4、5、6。はい。っていう風になっていて、ゾーン1とか2というのは本当にもろ都心部っていう、形になりますと。はい。で、このゾーン1から6までの間にだいたい900万人が住んでいる。その他の郊外も含めると1500万人ぐらいが住んでいるっていう、とこです。中心地になればなるほど不動産価格高いのは、日本の都市と同じ状況です。はい。で、都心部に行けば行くほど利回りは低くなりますよ。その代わり資産価値が鉄板ですよっていうのも東京をはじめ日本の大都市と変わらないです。というとこです。はい。で、ちょっと地方都市のお話も、いたしますが、今回、出てくるのが、ロンドンの北にあるバーミンガムという町とマンチェスターという町ですね。はい。その辺は、日本でいう、東京がロンドンだとしたら、名古屋とか大阪とか、それに、相当する町っていうふうに考えれば分かりやすいですけど、このロンドン、バーミンガム、マンチェスターっていうこの、三大都市を結ぶ、鉄道路線っていうのが、ウェスタン、メインラインっていうのがですね、もう通っていて、さらに、そこに、新幹線レベルの、ハイスピードレールというのが今建設中になってますと。はい。で、この路線上にあれば、日本でいう東海道線上にあるっていうのと似て、非常に、人口も増えやすいし、基本的に栄えている町が多いと。はい。で、この路線上は勢いのある地方都市が多いですというところですね。はい。で、その、都市を、いろいろ、比べてみると、わかるように、ロンドンが突出して高いですが、大体ロンドンから離れれば離れるほど、安くなる傾向があると、はい、いうのがわかりやすいと思います。なので、地方都市になれば、結構安い、まだ安く買えるっていう状況がイギリスにはあります。はい。で、その地方都市が錆びれてるかといったら全然そうではなくて、この過去の15年間とかの人口増加率も、首都ロンドンとそのもう遜色のない、ペースで増えている地方都市が多数ありますよ。はい。そういうところも、不動産投資の、一つの対象として考えても、全然問題ありませんというところになりますと。というところで、私のお話を終わらせていただきます。それでは、リチャードさんに、つなぎます。Hi, Richard. Okay, you already got your screen. Yeah. Okay. Yep. こんにちは。僕はRichard Low-san です。Good afternoon. And thank you for taking time to join us today for an overview of the UK property market. We will be covering a lot of information today, so it will be really just a good overview, but I hope an opportunity for you to learn a little bit about how the UK property market has been performing.
Thank you very much. はい、今からイギリスの不動産市場の、これまでの経緯とか構造とか、はい、チャンスとか、その辺のお話をいたします。はい、OK。どうぞ。ありがとう。So, One Global Property Services is a real estate agency and multi-service provider in the real estate industry. We are headquartered in Singapore, but we have 6 offices around the world, including places like Hong Kong, Kuala Lumpur, the Middle East, South Africa, and the UK. We have many partners that we work with to provide a complete end-to-end service. We also provide a local support team here in Singapore for anybody that might be relocating from somewhere like Japan to Singapore if they wish to find accommodation here or buy, sell, or rent property while they're here. And we have a variety of different departments. One is a private office, which helps to serve ultra high net worth investors, family offices, and institutional investments looking for anywhere from a property that might be £1 million upwards to investing in a portfolio of properties, or even becoming a joint partnership in a development as well. And the senior management team has well over 100 years of real estate and property experience. はい、ありがとうございます。今回の、会社さんの名前はワングローバルという会社で、シンガポールに本社があって、イギリスも含む、6カ国に、オフィスがあって、基本的にはその国をまたぐ不動産、仲介コンサルティングということを、やってきておりますと。はい。いろいろな、価格帯、いろいろな、違うタイプのお客様ですね。個人投資家から、機関投資家まで、はい。全部対応してくれる、チームがありますというところです。OK。Yep. So, I understand that when people consider to invest in property in a foreign country overseas, there are many concerns that people have. They don't necessarily understand the market. They may not have traveled to that country before. They're wondering, who will look after my property when it's ready to rent out. And so One Global has put together what we call an end-to-end service to help every step of the way and hold a client's hand through the process from finding a property, how to buy the property, helping you with the lawyers to purchase the property. If you need financing to get a mortgage, we will help you with specialist mortgage advisors who specialize in helping foreign investors access mortgages in the UK. And when it comes to renting your property, we work with partners that have many offices across the UK to find your tenants, manage your property, collect your rent, and even help to resell your property at some stage in the future when you wish to take back your profits. どうぞ。はい。ですね、皆さん、海外の不動産を買うというときに、やっぱりいろいろ不安もあると思いますと、マーケットがわからないとかですね、現地に行ったことがないとか、あるいは管理どうするとかですね、融資付けどうする、法律のとこどうする、いろいろな問題あるんですけど、このワングローバル社、弊社とも似てますけれども、もうワンストップでサービスしますと。はい。買い方とかですね、どういうふうに不動産の選び方、その法律専門家、融資付けの専門家、その我々の方でもうアレンジして、買いやすいように、オーナーになれるようにっていう、サービスをしてきました。はい、yes, okay, yes. And this is a map just showing where our offices are around the world. And you can see the headquarters
here in Singapore, which is where I'm speaking from today. どうぞ。はい、これがですね、ワングローバル社のですね、ネットワークですけど、6カ国、6都市であります。シンガポールに本社がありますというところですね。はい、Yes. So, why invest into the UK property market? I speak with many investors every single day, and I understand that for many people, investing in an overseas market can be very scary. It's really because they are not familiar with that market, and human nature is very often that somebody would prefer to invest in where they know, that being their home country. But today, what I'd like to ask you is to keep an open mind, whereby, depending on your investment goals, you know, are there opportunities outside of Japan that might equal or even surpass your investment goals? And hopefully today, by learning a little bit about the UK, it might give you interest to potentially look at growing your property investment portfolio and accessing one of the best performing safe haven real estate markets in the world. どうぞ。はい。ですね、海外に不動産投資されることに伴ういろいろな不安要素とかあるし、いろいろわからないっていうこともある中で多くの人は自分の母国であるいは勝手知った場所で不動産投資をしようとするわけですが、そこでちょっと勉強して海外に目を向けることでですね、それまでに知らなかったいろいろな可能性が広がると。でその目標によってはイギリスも含めて海外に不動産することが、さらに自分の資産を増やしたり安全に、守ったりということに、つながることがありますということで、今回、紹介するイギリスという国は、世界的にも非常に安全な不動産マーケットで、しかも資産、価値も上がりやすいということで、評判が良い国ですので、皆さんにぜひ知っていただきたいということです。So let's look at some facts and figures and data to support why the UK is a potential place to invest and put your hard-earned yen. So this first slide is by a company called the Henley Group, and they are one of the biggest relocation and visa application companies in the world. And every year, they create this table which compares many of the leading cities around the world based on best residence by investment city. And we can see on this table on the left that London is rated #1 on this investment table. And on the right-hand side, we can see the different criteria that each of the cities is scored on in order to create this top 10 table of best residence by investment city around the world. どうぞ。はい。こちらはですね、世界的にですね、その賃貸経営に適した都市といいますかですね、はい。実際に住みやすい、いろいろな人に高く評価されているっていう、都市は世界でどこかという、そういう、観点でまとめられた、表なんですけど、ロンドンは、オールラウンドに高い評価を受けている都市であるということです。OK、いきます。And this table is actually ranking the best student cities around the world. And again, we can see that London is ranked #1 student city for 3 years in a row. And you may ask yourself, well, why is it important to mention about students? Well, in London, there are an estimated 500,000 students, which in itself make up a very large pool of
potential tenants for your property. But research shows that many students that study in London go on to work in London and then contribute to the economy, but at a young age don't have enough money to be able to afford to buy a property in a city like London. So young working professionals also become a prime source of tenants in the future. どうぞ。はい、ですね、こちらがですね、世界の学生ですね。はい、賃借人としての側面に注目した学生、都市のランキングですね。大学都市、学園都市というところですけど、ロンドンがトップです。なぜなら、ロンドンは世界中から留学生集まります。大学いっぱいあります。で、その留学生は、留学生だけじゃないですけど、学生は、まだ家を買えるほどの経済力はない。だから、どこかで家を借りると。で、その学生が卒業したらまたロンドンで就職してお金も稼ぐようになって、また、家を借り続けるみたいなですね。そういう意味で非常に大きな、学生という賃貸マーケットを持っているという意味でもロンドンは特筆すべき、都市ですというところです。Yes, yours. Now, getting mortgage financing is a very, very important part of real estate investment. And this can be a great concern to overseas investors of not being sure how to get bank financing. And so, as I mentioned earlier, we work with mortgage advisors that specialize in helping foreign investors access bank financing and mortgage financing in the UK. So this is what they specialize in doing. In the UK, we can get up to 70% loan to values. So even for a foreign investor, they can be putting a 30% deposit down and getting a 70% loan on that property. At the moment, the interest rates in the UK, like many places around the world, are extremely low. In fact, they're just about the lowest they've been in over 300 years. So mortgage financing is at one of the cheapest rates in living memory. One of the other things that is quite unique to the UK is having interest-only mortgages. I'm not sure if it's available in Japan, but there are very few countries that have interest-only mortgages. One of the benefits of an interest-only mortgage is that each month the mortgage servicing is much smaller than if you have a mortgage which is paying both the interest and the principal. So in this case, we find that the monthly cash flow being generated from the property is much better and more positive than if you were paying both a principal and interest-only mortgage. どうぞ。はい。イギリスのですね、融資付けのことでちょっと概要をご紹介いたします。日本に住んでいらっしゃる方で、イギリスの不動産を買う方はですね、全額キャッシュで出さなくてもいいです。現地で融資は組めます。融資の比率は 70% までできます。70% 引けた場合は、自己資金は 30% でいいですというところです。利子は3から 4% の間になりますが、面白いのは、利子の未返済ができる。要は、元本を返さなくていいですよと。利子だけ払ってくれればいいっていうのが結構一般的なんですね。そうすると、何が嬉しいかというと、ロンドンみたいな、利回りが比較的低い街で、不動産を買っても、利子しか返さないので、キャッシュフローがマイナスにならずに、ちょいプラスぐらいでいけるという可能性が出てくるというところが、非常に嬉しいところかと思います。OK, yours. Okay. So, one of the most important things that helps prices of property
and rental to grow and go up is supply and demand. And this graph shows the supply of new build property being delivered each year going back almost 30 years. And if we look at the far left-hand side of the graph, it shows that in 1989, just over 200,000 properties were built in that year, which is the highest number of units in almost 30 years delivered in any one year. But when we look at the point at the bottom of this slide, we can see that the government estimates the additional need for housing in England at between 232 to 300,000 new units per year, which is an average shortfall of between 40 to 53% every year. And the situation has actually been getting worse during the pandemic because builders have not been able to get on site with a full building capacity. So the delivery of new build property has slowed down, making the situation even worse. Thank you. はい。ですね、こちらがですね、イギリスの、住宅不足っていうところと関係する内容になります。要するに、これイギリスのイングランド部のお話になりますけれども、イギリス他のところでもそうなんですけど、基本的に住宅供給が少ない。だから、家が足りないっていう状態がずっと続いてます。で、その家が足りないって状態は政府も何とかしたくて、少なくとも23万とか30万戸ぐらいは毎年供給したいんですけど、それに供給が追いつかないっていう状況がずっと続いている。だから、家賃が上げやすいとか資産価値上がりやすいっていうのはあるんですけれども、こういう、傾向があるということは、基本的な知識として、覚えておいてください。Yes, yours. So here we actually see a slide which is showing the new housing supply in London over the last 10 years. And we can see that in 2017, the number of units that was delivered in that year was 12,500 units. Unfortunately, in recent years, we can see that the supply of new build properties in London has gone down. And again, part of the reason is due to the pandemic lockdown, that construction builders have not been able to get on site. And so the delivery of new build property in London, as well as the rest of the UK, has slowed down considerably. Right. はい、こちらがですね、イングランドの中のロンドンっていう、ロンドンでの、その新築供給戸数のグラフです。2017年まで頑張って増やしてきました。でもそこから増えない。で、今、コロナのパンデミックで、10年前の水準まで落ちているというのが今の状況なんですね。コロナで、いろんなものが進まなくなったっていうのもあるんですけど、基本的にこれで慢性的な住宅不足にさらに拍車がかかっていることも事実です。Okay, yes. One extra point is that the population at the moment of London is approximately 9 million people. It is estimated by 2042 that the population will increase by another 1 million people. So if we think about the population of London growing by 1 million people, that's a lot of new houses that will be needed. And if we go on the delivery of how many are being built at the moment, there really needs to be a radical and significant increase in the number of new build property to be able to cater for the already chronic shortage, but also the estimated increase in the population of London over the next few decades. はい。
こちらはですね、住宅供給が伸びないという話の他に人口が増えているということもあります。人口はあとロンドンで今後20年でまた100万人増えると言われている中で、人々が住む家が必要。でも、なかなかそれが満たされていない、住宅供給が進んでいないという状況が続いていますというところです。OK, yours. And if we look at the average number of units that have been built over the last 10 years, it's about 7,500 new units every single year. Now, when I go to this next slide, it's estimated in order to keep up with demand that London needs to be building 52,000 new homes every single year just to keep up with the demand. And we can see that from the previous slide that London is nowhere near being able to deliver enough housing. どうぞ。はい。こちらがですね、ロンドンの、住宅不足の、やれですね、需給ギャップみたいなところですけど、それが5万2000戸もあって、それが全然減らないっていう状況です。はい。OK, yours. This is a graph showing the estimated population increase in just England. So not Great Britain or the United Kingdom, just England. So the population in England is estimated now to be 56 million people. And by 2042 is expected to be going up to almost 62 million. So an increase of 6 million people over the next 20 years. And again, that means that a great deal of properties needs to be built, even though England is experiencing as a country a huge undersupply of property. And so the message here really is that not just London, but the whole of the UK has a major housing shortage, which is a big problem for young people trying to get on the housing ladder because prices continue to go up. But if you're an investor, this is a very good sign because there is a great demand for property, and it means that both property prices will continue to go up over the long term, as well as rental increases as well. はい。はい、これがですね、さっきロンドンで今後20年間で100万人増えるという話しましたけど、イングランド全体では今後20年間で600万人増えますよと。でも、住宅供給が足りてないですよ。じゃあ、足りてないところはどこかというと、やっぱりロンドンだけじゃなくて、マンチェスターもバーミンガムもリーズもどこも足りないっていう状況が今後も続きます。これは、賃貸借りて住むっていう、若い人にとっては大変辛い状況ですけど、ただ、家のオーナーにとってはですね、貸しやすい、家賃上げやすい、資産価値上げやすいっていうところで、非常に有利なポジションに立てる状況であることは確かです。OK, yours. Hang on. Yep. Sorry, the slide. Oops. Oh, okay, it's coming. Yep. Okay. So this graph shows the average price of a property in the UK, which is just over £265,000 at the end of 2021. And we can see that there has been a steady increase over the years for the average price of a property in the UK. This line here, when the price of property goes down, can be explained by the global financial crisis in 2008 and 2009, where property prices went down on average by about 18%. But if we take the data going back all the way since records began in the 1960s, we will see that generally speaking, the UK property market continues to have a straight line increase with the occasional dip, such as the global financial crisis. What we can see
here, in the last year, in 2021, is that the line is getting steeper, which basically means the price of property is increasing faster. And what we found last year was that the price of property increased on average at 13.2%, which was the fastest growth in prices since about 2007. どうぞ。はい、こちらがイギリス全土の、平均不動産価格の推移ですけど、すごくわかりやすいようにですね、2009年前後のユーロ危機、リーマンショック前後で 18% 下がっているんですけど、そこからまた回復をして、今はコロナ危機でさらにその上げ幅が高まったというですね、はい、そういう今の状況があって、資産価値は基本的にここ1960年ぐらいからずっと線を引いてみると、基本的に右肩上がりっていうのが続いております。OK, yours. So here we see a bar chart which shows the average price increase based on the different regions around England. And this bar at the top, the northwest of England, accounts for cities like Manchester and Liverpool, which had the greatest increase in property prices at approximately 18% capital growth. The West Midlands here is where Birmingham, one of the biggest cities in the UK, was averaging at about 15% price growth. Interestingly, we see that London has had the least amount of property price growth, although it grew by just over 6%, which in any normal year would be very, very good price appreciation. Now, London, and especially prime central London, does operate very differently from the rest of the UK. Prime central London is very much driven by high net worth overseas investors. And many of these high net worth investors have decided after the Brexit referendum over 5 years ago to wait and see. Many people were concerned after the Brexit referendum of whether the UK economy was going to crash, whether that was going to have a negative impact on the real estate market. And so many people decided to wait and see. And then many of these overseas high net worth investors during the pandemic have not been able to travel to London or the UK. And so again, the volume of transactions and activity has been greatly reduced compared with many other parts of the country. However, this does create an opportunity because many people feel that London property prices that actually came down between 7 to 15% since the Brexit referendum is at a point where it's about to turn and to potentially have a significant increase in property and rental growth. どうぞ。OK。こちらがですね、過去直近の1年間だと思いますけれども、基本的にそのイギリスの地域別の不動産価格の上昇率ですけど、ノースウェストというマンチェスターとかリバプールがあるところが1年間で 18% 上昇、ウェストミッドランドというバーミンガムがある場所が 15% 増で、ロンドンが一番低くて6% なんですけど、基本的にロンドンの中でプライムセントラルロンドンというこの都心部ですね、すごく不動産価値が高くて、海外の富裕層が買っているエリア
アと他のエリアとまた全然違う動きをしています。富裕層が買うこのプライムセントラルロンドンはこのブレクシットっていう、EU 離脱2016年に起こりましたけど、その前後に、ちょっとイギリスこれからどうなるのかわからないから、不動産買うのをちょっと控えようっていう動きがあったで、あとはコロナがあって、なかなかイギリスに行けないっていう状況もあった中で、その辺のマーケットがちょっと静かだったっていうところが影響してますけど、その辺も、これから伸びてくるのではないかと思います。Okay. It's like already 40 minutes past, so could you please think of how to make it to, move it to the properties? Yeah, thank you. Yes, I think what we'll do is when it comes to the properties, I'll just keep it very, very short. Okay, I think sure. We have a few more slides when it comes to the data supporting the investment case for the UK. So here I'll just be quick. The red line shows the property price index in London. The blue line is the FTSE 100. And the other green lines is the crude oil and average gold price. What we can see is that the London property price index is a very steady growth compared with much more volatile changes in other asset classes, and has certainly outperformed the FTSE 100 over the last 20 years. こちらがですね、イギリスにおいてですね、株価、不動産価格、原油価格、あと金の価格、これの過去20年間の推移ですけれども、ここで見るように、この赤い線のこの不動産価格というのは、大きな、下落局面もなく、着実に、価値を伸ばしていることがわかるかと思います。青い線がこれ、FTSE 100っていうこのイギリスの平均、株価指数なんですけど、株価指数より不動産価格の方がよほど、パフォーマンスが良かったということを示しております。OK, yours. So there are various reasons why the property market has performed so well in the UK. Just some of these reasons are that during the pandemic, many people were looking for larger apartments, having outdoor balconies or close proximity to parks. In conjunction, the government introduced a temporary stamp duty holiday, saving thousands of pounds when upgrading their property. Interest rates are at an all-time low, and a combination of these factors has meant that people have taken advantage of a unique situation, and we've seen a great deal of activity, many people upgrading their property. As a result, there's very little property left on the market. So there is a huge undersupply that has increased due to the pandemic, which is driving up prices faster than any other time since 2006. はい、こちらですね、どうしてこの不動産価格が上がるのかっていうのをちょっとコロナとの関係で、解説をしてるんですけど、基本的にですね、皆さんコロナになって、都市部の、狭いアパートから、広い郊外の、あるいは地方の、戸建て住宅、公園の近くっていう、そういう環境を求めて、動いていかれた方っていうのがいまして、それが、地方部の不動産価格上昇に、結びついているというのと、基本的にイギリスの、歴史の中でやっぱり金利が非常に低い水準にあるということと、あとスタンプデューティーというこの、印紙税も、一時的に免除するっていう、そういう政策もあって、いろいろなことが、重なって、不動産価格が伸びてきているということです。Okay. Yes. So these are the predictions for prime central London by Savills Real Estate Agency over the next 5 years. And just focusing on this line here, it shows the predictions for this year, 2022, to see a capital growth of 8%. Next year, 4%, and the next year, 2%. So we can see that assuming that travel is possible to fly to the UK, and for these ultra high net worth and high net worth investors to be able to go to London,
it is expected that as travel resumes, that there will be a return to these high net worth investors, which will drive up prime central London property prices. And this is why we see a very good prediction, especially for 2022 for prime central London property prices. Hi. はい、こちらがですね、ロンドンの中でどのエリアがこれからの5年間、不動産価値が伸びそうかっていうところなんですけど、これがサビルズという、不動産コンサル、会社の、予測によればですね、このプライムセントラルロンドンっていうこの都心部が、これまで5年間もたもたしていたものが、これからコロナパンデミックも、終わりが見えてくると、例えばの話、お金持ちがアラブ圏から、あるいはロシアとか、そういうところからロンドンに来れるようになって、不動産、買い始めるみたいな、現象も、予測されるので、そういうこともあって、非常に、その都心部の不動産が上がりやすいでしょうという予測になっております。OK、よろしく。And this shows the prime rental changes. So in 2021 and actually 2020, prime central London rental went down quite a lot. But now that we are seeing that the UK is starting to return to more of a normal lifestyle, it's getting there. It's certainly not where it was, but it's certainly getting back to normal. The people are returning to prime central London, and we can see a significant increase this year in the prime rental increasing. And over the next few years, there is a trend to see that the rentals will have strong growth in prime central London. はい。はい、ですね、こちらが賃料の方の今後の5年間の予測ですけど、コロナの時期というのはどうしても都心部は人が出て行ってしまうということがあって、ちょっと不調だったんですけど、コロナが収まってくる2020年から22年から人々が都心に戻ってくる、賃料水準も上がってくる、その後も堅調に推移するということが予測されております。OK、よし。And here we can see the average prices of London property increasing in the last year, and also in the UK gradually seeing rental increases. はい。これが、青い線がロンドンの平均賃料、これイギリスポンドの月額ですけれども、オレンジの方がイギリス全体なんですけれども、このロンドンの上がり幅が去年の中盤ぐらいから上がっていることがわかるかと思います。よし。Now, one of the partner companies we work with called Life Residential, they manage over 4,000 properties across Greater London, and they have 9 offices covering many parts of London. Now, this graph shows the average monthly rental of those 4,000 properties that they manage and rent out. And what we can see is at the beginning of the pandemic, the average rental was about 1,761. But as the pandemic hit and many people decided that I no longer need to rent in prime central London, I can rent somewhere cheaper in the outskirts or in the countryside, we saw a quick and fairly steep decline in the average monthly rental in London. Now, in August last year, as the UK started to reduce the restrictions and people started to go back to the office and work, we've started to see an increase in the rental. And actually, the company that produced this graph said that last month, December 2021, the average rental has now recovered to £1,750, which is almost back to what it was just before the pandemic hit. はい。
こちらがですね、ロンドンで、4000件の、不動産、管理している、会社の、データですけれど、これ賃料のデータですね。コロナのパンデミックが始まった頃が、ピークで、それからやっぱり 10% ぐらい落ち込みました。一番ボトムは、去年の8月でしたけど、そこからまた、復活をしておりまして、現時点での、平均賃料は1750ドル、50ポンドなので、コロナパンデミック前とほぼ同じところまで戻ってきております。And this graph shows the vacancy rate of 4,000 properties in Greater London. And the vacancy rate is a very good indicator of supply and demand. Now, during the height of the pandemic, out of 4,000 properties, just over 2,000 were vacant, which is approximately 5% vacancy rate. But what we've seen in 2021 is that as people are returning to London, there has been a significant drop in the vacancy rate. In fact, the last month of data, Life Residential only have 30 available units out of 4,000, which is actually a vacancy rate of just 0.75%. And many of the clients who are looking to rent property are now having to take temporary accommodation in places like hotels and serviced apartments because there just isn't enough rental property available in London. はい、こちらがですね、4000件も、管理物件を持っている不動産会社のデータで、空室になっている部屋の数なんですが、コロナパンデミックの、期間の、2020年5月の時点で209室、空きなので、だいたい空室率は 5% ぐらいまで上がりましたが、それから人々がロンドンに戻ってきて、今はほとんど空きがない状態、空室率 1% 以下という状況になっております。Okay, yours. Okay, we've almost finished with the data. I think Yes, this okay. might be the last one. Yep. So this is a graph that shows the capital growth or the uplift in price of a property in different parts of London. And what we see in the dark green is the average price increase in that neighborhood. But what we see in the light green color is an area, what we call regeneration. So where there has been a master plan to regenerate and rebuild that neighborhood. And one of the best ways to increase the likelihood of your property increasing in price is to invest into a neighborhood that is in the early stages of regeneration, because we know that over maybe a 5 to 10 year time frame, that as the regeneration starts to add value to that neighborhood, improving maybe the transportation connectivity, improving the amenities such as shopping malls, office space, new residential areas, and a more vibrant community, then more people are attracted to live there. And as a result, the property prices increase. はい。はい、こちらがですね、ロンドンの各エリアのですね、不動産上昇率の中で、自然に上昇する部分と、あとはその市街地再開発によって上昇する部分ですね。そちらを示したものです。このグラフで、黄緑色になっているのが市街地再開発部分の寄与部分。再開発っていうのは、建て替えとか、あるいは、交通アクセスの、改善とか、そういうところですね。はい。その辺で、非常に、今、再開発の初期に段階にある不動産物件を買うというのが、不動産価値を上げるために非常にいい戦略であるということです。OK, yours. Okay, and stamp duty, unfortunately, in most countries around the world, we have to pay stamp duty when we
buy or invest in a new property. This is the stamp duty for somebody who is living in the UK and buying their first property. This is the stamp duty for somebody who's living in the UK but buying a second property as an investment. And this is the stamp duty for somebody who's buying a property in the UK who does not live in the UK, so they're non-resident. はい。はい、こちらがですね、印紙税の税率になります。スタンダードレートって書いてあるのは、これはその自分で住む方用の、税率。バイトゥレットというのが、自分で住まないで賃貸経営をするときの、税率です。で、ノンレジデントというのは、オーナーがイギリスに住んでいない場合の、税率ですけど、このように差がついて、おりますというところです。Okay, so moving forwards, we're going to quickly cover a few properties, and I'm just going to very briefly summarize some of the key things in these properties and cities because of time. And as I mentioned before, what we hope we can achieve today is that you have a better understanding of the fundamentals of the UK property market and maybe a reason for considering to invest. And if you are interested, then of course we would like to be in touch and speak with you to see how we can help. So let me move forwards and show you just a very quick snapshot of just some of the properties across the UK. Let me just, hi. はい、こちらがですね、これからちょっと具体的な物件紹介に入りますけれども、このワングローバル社ではイギリスの各地域ですね、それぞれの地域で不動産物件を扱っております。ここに書いてあるのが、それぞれの物件と、最低価格ですね。はい、がわかると思います。Okay, yes. So this shows the prices of properties in places like Manchester, Birmingham. This town is a commuter belt town, which has done very, very well recently, especially during this pandemic when people have been looking to commute, but from cheaper places. Very easy to get into the centre of London with very good transportation. And just the prices of some of the properties that we have in our London property portfolio. はい。はい、これ、エリアのすみません。ロンドンは言うまでもないです。この Q1 ってQ4 とかいうのは、これはエリアですかね。ごめんなさい。クォーターだから、これ完成時期ですね。はい。完成時期とそれぞれの物件の最低価格が書いております。マンチェスターとバーミンガムというのは、ロンドンと直結する、地方都市の大きな町ですと。はい。比較的安く買えます。アッシュフォードっていうのは、ロンドンから通える、郊外の町で、このコロナパンデミックで非常に伸びたエリアの一つですというところです。OK, yours. So I'm going to try and cover the next few slides with the different properties that we are showcasing today in about 5 minutes. So I apologize, it may sound a bit rushed. I'm just going to really focus on the main points. So this is the property in Ashford, one of the best connected commuter belt towns close to London. It is connected by the train and can connect into London in just 29 minutes. But it also has a very special train called the Eurostar. And it's one of the few stops on the way to Paris, Brussels, and Amsterdam. So when you're living in Ashford, you can quickly get into London, but you can also take a high-speed train and within less than 2 hours be in places like Paris, Brussels, and Amsterdam. はい。こちらがですね、ロンドン郊外の町のアッシュフォードという場所の解説ですが、ロンドンまで電車で29分で都心まで行ける。他にユーロスターというこの英仏海峡トンネルを通る、国際電車でパリとベルギーのブリュッセル、あとはオランダのアムステルダム、それぞれに直通2時間で行ける場所です。Okay, yours. Yep. We've seen tremendous property price growth in Ashford, as we can see from these graphs here. These are some of the key landmarks in Ashford, which is also adding to the local economy.
はい。こちら、アシュフォードのですね、町にある主な施設ですね。はい、あるんですけど、基本的に整ったいい町です。はい、よし。Some pictures of the inside interior of the development. And this gives a quick summary. The property is being built. It's due for completion this time next year. Prices start from £185,000. Gross rental yields at 5.8%. As mentioned, it's a very popular area for people that want to have something that's less expensive, but can still connect into London. And for those people that see themselves only working part-time in the office, this is a much less expensive place to live. And the property not only has a balcony on every unit, but actually is right next to Victoria Park, so has direct access to open parkland space, which has been proven to be very important when people are choosing where to live during this pandemic time. はい。はい、こちらがですね、アシュフォードにあるザ・トライアングルという、今、建設中の物件です。こちらはロンドンに近くて、通勤可能圏内で、しかも比較的お安い値段で投資したい方に向く物件ですが、18万5,000ポンドだから2700、800万ぐらいの価格で、賃貸利回りは 5.8% ぐらいが見込めるというような物件になります。OK, yours. This next project is called the Botanical Gardens, and it's in Manchester. Manchester is a city that has been performing arguably the best out of any city in the last 5 years in terms of capital growth. はい。OK。いや、ちょっと時間かかっちゃってすみません。こちらマンチェスターの物件です。こちらもこれから建てる物件。マンチェスター非常に伸びている地方都市です。イギリスを代表する街です。はい。Okay. Also, the northwest of England, which is where Manchester is also projected to have the highest capital growth of any region in England over the next 5 years. はい。こちらマンチェスター、これからの5年間で、イギリスで一番、不動産価値の上がる街だというふうに、予測されております。Some pictures of the interior of the property. Now, the Botanical Garden is on the edge of the city centre, and for those football lovers, or at least Manchester United football lovers, it's literally just an 8-minute walk to the Old Trafford Manchester United football stadium. And although cricket is perhaps less well followed in Japan, it's literally just 1-minute walk to the Old Trafford cricket ground, which is a very famous cricket ground in Manchester as well. はい。場所もすごく良くてですね、これマンチェスターから自然で10分ぐらいしたオールトラフォードっていう場所ですけど、これマンチェスターユナイテッドのですね、メインスタジアムから歩いて行ける場所です。はい。サッカー好きにはいいと思います。はい。すごい便利です。はい。OK です。This shows some of the connectivity to other parts of Manchester. It literally is just an 8-minute walk to the underground or the metro link, and just a short distance to get into the city centre. Yep. There is another area called Salford, which is a very large area for employment and universities, also just 10 to 12 minutes away. So very good connectivity around the city. はい、こちらですね、この物件からマンチェスター市街地、あるいはサウフォードっていう、新しい、非常に整った街、その辺にも、いろいろな、交通手段で、直結できる場所です。Okay, yours. So this is a summary of the Botanical Gardens. It's literally, you can drive to the city centre in 5 minutes, or public transport in about 12 minutes. Prices start from £195,000, and the estimated gross rental yield of 5.4%.
はい。こちらは、見ての通りですけれども、アパートメントですね。価格は19万5000ポンドから、だいたい日本円で2900万3000万からというところです。賃貸利回りは 5.4% を予測しております。Okay. Can you do just one London property? Then we do the questions. Sure. Okay. Yeah. Let me, if you don't mind, can I go to this property in London? あと1物件だけ、すいません。ごめんなさい。時間経っちゃって。はい。Yeah. So this is a property in Zone 1 London. Zone 1 is like the center or the bullseye of London. So it's a central located property. And it's in a major regeneration area. There's over 2.5 billion pounds that is going into regenerating the town center, which is this suburb or neighborhood is called Elephant and Castle. はい。はい。こちらはロンドン。本当にゾーン1なのでですね、本当に都心の都心です。しかも再開発エリアです。非常にめったに出ない場所であります。OK, yours. The property is actually this block here that we have just launched a few days ago. We have the train station here, which is the overground train station to get right into the famous landmarks of London. And we also have an underground, 2 underground lines, the tube, which can get us into many parts of London in literally just 2 to 4 minutes. はい。こちらはですね、もう鉄道駅もすぐ目の前、地上にあるエレファントキャッスルという駅と、あと地下鉄もですね、2路線、交差している、東京で言えば飯田橋みたいなですね、もうハブの駅です。Okay. Sure. And what we can see is over here, this is the city, which is one of the financial centers of London. Yep. Here we can see St. Paul's Cathedral, a famous landmark. Yep. And over here we've got the London Eye, and just off the picture on the other side of the River Thames would be the Houses of Parliament, just to give a few landmarks. はい。この辺も見ての通りですね。はい。ロンドンを代表するランドマークですね。はい。ロンドンアイとかですね。はい。いろいろな都心部の、施設、テムズ川、その辺も非常に近い場所にあります。Oops. Yep. And this shows the transportation connections. Here's Elephant and Castle. And literally in 4 minutes, you can be into the station called the Bank, which is where the financial centre of London is. And over here, Oxford Circus is very well known for Regent Street, Oxford Street, a very, very big shopping district of London. はい。はい。ここのエレファントキャッスルから、電車でいっぱいいろんな電車出てますが、バンクという、金融エリアからもう本当4分です。オックスフォードサーカスまでも19分で行けるところです。Okay, yours. And through the regeneration, thousands of jobs have been created, which is bringing more people to live into Elephant and Castle, making it a very desirable place because of its central location and its connectivity. And we are seeing significant increases in prices of property in this region. はい。はい、こちらですね、都市の都心部の再開発ということで、新しい、仕事の創出にもつながりますしですね、皆さん都心に、新しいところに住めるっていうのは非常に貴重なのでですね、その不動産価値という意味でもですね、賃貸経営という意味でも非常に、有望な場所であり、プロジェクトであります。OK, yours. Okay, so in summary for this project, over 2.5 billion pounds has been or is being invested to regenerate the area. The development itself is a very high-end development with its own gymnasium, concierge, sky garden, and many other facilities either in the development or close by, with restaurants and bars below. The overall master plan has a huge park right next to the development, so giving lovely outdoor space for those people living there.
Yeah. はい。こちらも本当ロンドンの都心部で、本当に新しい街を作る、このように、飲食店とかですね、ジムとか、公園とかその辺も、総合開発する一体型の、開発で非常に価値が高い、お金をかけてやる、再開発プロジェクトの、革新部にあります。OK です。Sure. So, I mean, we have another property. In fact, we have multiple properties in Birmingham. I think just because of time, we'll hold it there. But Birmingham is a city that is going through huge regeneration. There is a new high-speed rail called HS2, which will connect it to London in just 42 minutes. So the time to travel between the two cities is becoming much shorter. And with all the regeneration that's going on within the city, is making it a very attractive place to invest at much lower prices as well. So thank you very much for listening today. I appreciate we've overrun a little bit in time, but let's open up for questions if people still have the time. Okay, thank you very much. はい、すみません。皆さん、今回のプレゼン終わらせていただきます。最後にバーミンガムの物件もちょっと用意したんですけど、ちょっと時間の関係で割愛をいたしますというところです。はい。はい。ありがとうございます。皆様本当にありがとうございました。それでは、また、ご視聴いただきますようお待ちしております。どうぞよろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。ありがとうございます。